kenapa adanya kuncu di sini. Karena menurut dalam artian yang ada di Purana juga keyakinan penglingsir-penglingsir dahulu yang melinggih nika Ida Sang Hyang Siwa Buddha sekalih Siwa Iswara. Dan niki bisa dibilang adalah salah satu jajar kemiri Ida Sesuunan ring Pura Luhur Ulun Danu Beratan, yang namanya Pura Luhur Batu Meringgit niki. Nggih, Om Swastiastu, rahajeng sore niki, tiang selaku Jan Bangun Leader niki, tepatnya tiang ring Taman Beji. Mungkin sedikit pengenalan tentang pelinggih Ida riki ring Luhur Batu Ringgit. Posisinya nika wénten ring objek wisata Kebun Raya Bali, ring Bedugul, dan riki wénten tigang pelebahan nika kalau mamuspa, istilahnya wénten rauh saking Taman Beji dumun, wau ring Natar lantur ring Kuncu. Pertanyaannya kan, kenapa adanya Kuncu di sini? Karena menurut dalam artian yang ada di Purana juga keyakinan penglingsir-penglingsir dahulu yang melinggih nika Ida Sang Hyang Siwa Buddha sekalih Siwa Iswara. Mungkin itu yang bisa tiang jelaskan sedikit tentang pelinggih di sini. Dan niki bisa dibilang adalah salah satu jajar kemiri Ida Sesuunan ring Pura Luhur Ulun Danu Beratan, yang namanya Pura Luhur Batu Meringgit niki. Yang lebih terkenalnya kan Pura Luhur Batu Meringgit, tapi sebenarnya pesengan pelinggih riki Pura Luhur Watu Ringgit, bukan Batu Meringgit. Mungkin nika dari tiang. Tiang Jan Bangun Leader ring Taman Beji. Kebetulan niki wénten Jan Bangun Leader kalih, ring Natar lian taler, santukan ragané rahina mangkin prasida rauh kampiang manggalah, tiang mungkin ngayah ring Natar Ida riki, ring Luhur Batu Meringgit. Kalau untuk pujawalinya nika rauh ring Buda Manis Medangsia. Pujawali Ida riki ring Pura Luhur Batu Meringgit. Kalau tahapan persembahyangannya riki, yang khususnya ring Pura Luhur Batu Meringgit nika, pertama rika rauh ring Taman Beji dumun. Rika nunas panglukatan dumun, riwus malukat nika wau rauh ring Natar Ida ring Taman Beji, nunas waranugrahan Ida, nunas wahyun Ida rika, riwus muspa ring Taman Beji wau rauh riki ring Natar, ring Natar Agung, setelah ring Natar Agung wau ring Kuncu. Nika tahapan muspa riki. Makanya nika riki wénten tigang pelebahan pemuspaan. Yang terakhir nika ring Kuncu. Kalau sarana pemuspaan nika menurut tiang, dados Jan Bangun Leader riki tergantung yang muspa, keikhlasannya apa yang dibawa, kan seperti nika. Dan di sini untuk pengelukatan nika ada dua jenis, Ida taler madué yang namanya pengelukatan Panca Dewata. Nika sarananya adalah pejati untuk nuur pengelukatannya nika dan bungkak kuning sareng bungkak gadang. Nika pengelukatan, bisa dibilang pengelukatan khusus lah untuk Ida riki ring Taman Beji khususnya. Kalau niki ring Natar, pejati taler asiki, ring Kuncu makta pejati dados, tapi untuk sarana pemuspaan yang di Kuncu nika cukup dengan asap merah. Kalau menurut tiang sih, untuk sarana nika tergantung yang mau nangkil nika. Kalau untuk pantangan nika, untuk sekarang ini tiang belum menemukan. Kénten nggih. Cuman buat pemedek niki yang mau nangkil ke pura niki, khususnya Pura Luhur Watu Ringgit, diusahakan dumun rauh saking Taman Beji dumun, wau ke Natar, wau ke Kuncu. Biar yang namanya nika kita mau menyembah beliau nika benar-benar sudah bersih. Nunas kebersihan nika dumun, nunas melukat dumun, wau rauh ring Natar. Nika dari tiang khusus niki. Kalau bisa mau nangkil ngriki, khusus lah, ngawit saking Taman Beji dumun. Biar tatanannya juga berjalan, gitu maksudnya. Kalau beda ring Pancoran ring pengelukatan nika, yang di Pancoran nika jelas nika yang memedal adalah rika wénten tirta tamba, wénten pengleburan, wénten pengelukatan. Kalau yang tiang maksud tadi yang namanya pengelukatan Panca Dewata nika ada sarananya dan pengelukatannya pun beda. Nanti istilahnya nika bungkaknya nika di Pasupati dumun. Wénten seandainya hal yang nggak bagus di badan, sarana nika bungkak taler wénten rambut Ida jagi katunas pacang anggén sarana nika. Rambut Ida yang dimaksud nika adalah nika daun bingin nika, nika yang dimaksud rambut Ida, dan sarananya mungkin itu karena tiang juga baru di sini. Mungkin hanya itu yang bisa tiang jelaskan untuk pengelukatannya nika, dan untuk masalah melukat nika tiang kembali tegaskan itu masalah rasa, masalah keyakinan, masalah hati kecil nika. Ngiring rasakan, Anda yang merasakan yang kalau mau melukat riki ring natar Ida, kalau boleh tiang pesen satu, nangkil ring natar Ida uleng kayunnya. Nika yang pertama. Setelah uleng kayun, wau kebakti. Bakti itu sarana wujud dalam artian hormat kita kepada beliau. Kalau tahapan melukatnya nika ngawit saking pengelukatan nika saking kanan dumun, nika saking pengelukatan, wénten pengleburan, wénten tamba. Nika yang sudah tami warih dalam artian, yang sudah dijalankan. Tiang dados jan banggul Ida driki mungkin karena sekadi baos tiang tadi pernah tiang berkata tiang mau memang benar-benar tuntunan dari beliau, itulah PR saya untuk ke depannya. Benarkah itu yang sudah berjalan? Nah, mungkin dari tiang cuman seperti nika. Kalau untuk proses pengelukatannya nika, makta canang sari nika ring ajeng pengelukatan siki, mapiuning beragan, nika wénten tamba, wénten pengleburan, wénten pengelukatan. Mungkin yang jadi pertanyaan adalah apa bedanya pengleburan sareng pengelukatan? Kan seperti nika. Kalau tiang pribadi menjelaskan lebih gampangnya kan mungkin anggap badan kita ini piring kotor dumun, harus dikasih Sunlight dulu, baru digosok pakai sepon, mara melangsuhang sinah sampun bersih. Kalau tiang pribadi seperti nika. Tambanya nika Sunlight, pengleburan nika seponnya buat digosok nika, pengelukatannya nika pun melangsuhang dengan air bersih. Kalau menurut tiang sih seperti nika aja. Kalau untuk pemargi nika, cuci tangan dumun tiga kali, raup tiga kali, kumur tiga kali, tunas tiga kali. Nika untuk pemarginya, pemarginya semua pateh nika, ring tamba taler, ring pengleburan sareng pengelukatan. Kalau yang udah pernah saya jalankan, nika kembali seperti baos tiang tadi, itu masalah keyakinan mungkin, nah, keyakinannya tebel, sempet ada yang sempat dalam artian ada reaksi di sana, ada reaksi di sana, dan nanti pun nika pada saat prosesnya melukat nika tiang yang akan tuntun sendiri. Karena nika proses pengelukatannya nika bukan hanya sekali, tapi lima kali pakai bungkak nika. Dan itu ke arah yang berbeda. Kalau bisa dibilang banyak umat Buddha sih banyak yang datang ke sini. Dan nika pun tiang arahkan dari Taman Beji dumun. Karena menurut keyakinan saya, beliau nika ya sudah tahu banyak bahasa, tergantung kita penyampaian kita gimana. Tugas saya hanya menyampaikan bahwa ada yang datang, yang datang nikilah sekarang penyampaiannya ke beliau seperti apa. Kalau tiang sih menurut tiang seperti nika, kalau umat Buddha sih banyak yang nangkil ke sini. Kalau yang saya lihat niki nggih, yang udah saya alami, kebetulan tiang baru 7 bulan riki, nika belum pernah yang saya lihat Imlek atau ada perayaan khusus untuk di sini, atau mungkin tiang ten naenin, tiang nggak tahu juga. Untuk masalah kuncu riki, tiang belum tahu persis dalam artian sejarahnya seperti apa, karena tiang baru driki. Dan tiang nganggapnya nika kuncu nika masih jajaran pelinggih di sini. Ring Pura Luhur Batu Ringgit, bukan terpisah. Bukan dalam artian khusus buat umat Buddha, bukan. Karena menurut tiang di sinilah yang namanya keharmonisan ada di sini, keseimbangan ada di sini, ring Natar Ida. Saya berpesan kalau mau muspa ke mana pun itu awal tujuan. Tujuan kita mau muspa ke sana itu apa, itu aja. Biar nggak nanti seperti yang tadi udah sempet ada yang mengalami juga, karena ada embel-embel di sampingnya, justru dari sampingnya itu yang masuk. Bukan istilahnya tujuan awal kita ke pelinggih. Kalau himbauan itu udah jelas dari tiang pribadi terkait dengan wénten juga bendesa adat kan nika, makanya niki pelinggih sebenarnya dikunci. Banyak pertanyaan juga, kenapa sih pura, apalagi Pura Luhur dikunci? Itu adalah satu wujud kita untuk menjaga kesakralan pura. Karena bisa dibilang niki ada di dalam wilayah objek wisata. Tidak menutup kemungkinan pun wisatawan ada yang masuk dengan gampang, makanya kita kunci. Tapi kunci dalam artian kita kunci driki, di depan juga kita ada yang namanya nomor telepon. Kalau memang mau nangkil mriki, udah ada nomor teleponnya, dan jero mangkunya ditelepon pasti rauh, kuncinya pasti akan dibuka. Itu dalam artian dari wénten dari bendesa adat juga himbauannya seperti nika. Kalau pura lain mungkin nggak dikunci. Kenapa di sini dikunci? Karena alasannya nika ada di dalam objek pariwisata. Toh juga tiang jani bangun Ida driki, nggak setiap hari tiang driki. Makanya nika alasannya dikunci.